Ia, e faafetai atu i le tatou feiloaiga i lenei taeao fou. Faamalo atu foi i le faamalosi mai e faatino outou tiute o le lipotia lea o tala o le tatou vaifanua mo le silafia lautele o tatou tagata. A o le i oo lava i nisi mataupu, o lena ua faalauiloa mai i TV, faapea foi le Observer le tuualalo a le Faamasinoga i vaega e tonu ia e aafia ai le moliaga faasaga mai ia te au. A Laauli, ia, faapea foi ma Minisita o Aoga, o le la moliaga fai faatasi. E tatau ona ou faamalamalamaina le mea lea, e leaga o lo o fai mai le tamaitai faamasino e lua moliaga, tasi lava le moliaga, moliaga faavaega a le Taitai o le Malo faapea foi ma lana Minisita o Aoga. E taofia ai lou le faaaogaina lou mulimulitai i lau tautoga o au o le sui usufono o le Malo lenei, e faatino lau aiatatau ou te tautala ai ma le amiotonu i luma o le Atua Silisili Ese. O le matou tautoga lena na fai, matou uma o sui usufono, e aofia ai le Palemia ma le Fofoga Fetalai. Matou te tauto i luma o le Atua Silisili Ese o lo o faavae ai le Malo o Samoa. O le a faatino le matou tiute i le amiotonu. E matou te tautala ai i le amiotonu e uunai ia galuega lelei e manuia ai o tatou tagata lautele. Ia, o le mea la lena o lea e moli ai au, o le faatinoina o lau tautoga i luma o le Atua Silisili Ese. E faapea le manatu o le Palemia ma le Minisita o Aoga, ua ou faaleagaina o latou igoa, latou igoa. Ma e le fou lea mea. Ua faafia ea na fai a matou faamasinoga i le nofoaiga muamua a le FAST, taofia ai ia maua ma Leala. Faalima lelei ona fai faamasinoga, aua ne i faatinoa le ma aiatatau e tautala ai i le amiotonu e tusa ai ma le tautoga na fai i luma o le Atua. Ia lea la ua fai ai moliaga ia, ia ma o le mea la lena i lou tau faaleaga e pei ona talitonu latou i ai, ma mataupu o le a le toe oo la i ai sau tautalaga i mataupu na. A o le a alu sao lava lau tautalaga i nisi mataupu. Ou te iloa foi ava i le Faamasinoga. E ui, e le faapea e sao lava le Faamasinoga i taimi uma. Tele foi mea faaletonu e tai pei o le faaiuga lea na fai talu ai i le faamasinoga lea na moli ai le Taitai o le Malo. E tele lava le faaletonu o lea foi e i ai le matou faamoemoe e matou te apiliina ia faaiuga ia. O le faamalamalamaga la lena, a le oo i ai sau upu i tulaga ia, ia e tou te malamalama lelei i le mafuaaga. Leaga ou te iloa foi ava, ae afe ma afe isi mataupu e a foi e le aafia ai le faamasinoga. O lea lava ou te saoloto o au o le Taitai o le Itu Agai. E tatau ona ou tautala ma le le fefe i mataupu faapenei, puipui ai le aiatatau. Aiatatau a ai? Tagata uma o Samoa, e aofia ai ma aiatatau a le Palemia pe afai e na te le o silafia ma le latou vaega uma o le FAST, le Ao o le Malo ma faamasino uma o le tatou Faamasinoga Maualuga ma isi faamasinoga. O latou aiatatau uma lava ia na mafua ai ona faatu le Vaega Faaupufai lenei. Afai matou te faalogo atu ua pasia se Tulafono po ua fai se mea e ono afaina ai le aiatatau, ia, ona matou tautala ma le malosi loa lea i ai. E tai pei o le mea lea o le faimea faapito, soona faalua tupe, faamaumau o tupe. E le aoga lou fia tagata i auā tupe, po o tupe a le tou vaega, ae aua le fia tagata i tupe a le atunuu. O tupe a le atunuu e aiaina uma lava e so o se Samoa i nei po o fafo. Ia, ona fai ai lea o matou fautuaga. O le agaga o le matou fautuaga, faaaoga tatau a tatou seleni. Aua le soona faaaoga se auala e a foi e faigofie ai le mea lea o le lima tago ese po o le gaoi o tupe a le atunuu. Ia, e le o se fautuaga leaga lena fautuaga. O le matua fautuaga lelei. Aua e oo lava i so o se Malo, e oo lava i so o se Faalapotopotoga, po o le Ekalesia po o le le Ekalesia, ae faamaonia loa e le Tulafono ma le Faamasinoga le gaoi o se tagata, e fai le iuga ma e le toe tuu ane e lotea tupe. A o le mea lea ua i ai tatou, e faamaonia nisi i le lima tago ese, ae finau le Malo ifo e lote tupe a itumalo. Tuu la i le faamasinoga amiotonu, e amiotonu lea iuga. O le matua le amiotonu. O le mea la lena matou te avanoa, matou te tautala i ai, e leaga o i lea e auala atu ai le matou fautuaga i le Malo, ia fai le mea tonu, tuu le faimea faapito. E le o se agasala foi lena mea. O le se mea lelei le tuu o le faimea faapito, ae fai lelei le Malo. Ia, o le matou tala lena e amata ai le tatou talanoaga i lenei taeao. Ae o le a lafo atu loa ia te outou, ia, pe i ai ni mataupu e tou te fia laga, ia, e avatu ai foi se matou foi fautuaga, aua o fautuaga uma lava matou mea. O fautuaga, e le o ni taufaaleaga. Ia, faatalofa atu ai i le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai. Faapitoa lau Faafetai ia te outou ma latou uma o lo o taumafai e molimoli ia faamatalaga sao, faamatalaga sao. Lea ou te tilotilo atu i le Komiti lea e i ai nei a le au tusitala. E i ai lava isi e matua mapugipugi lava gutu e tusi mea sao. Ae pe na o le toatasi ea pe na o le toalua la e i ai, la e taumafai e ave mea sao. Ia la e selefutia lava i taimi uma e i latou e lagolagoina mea piopio. Ae o le atunuu lenei o Samoa, o se atunuu matagofie na foaifua mai e le Atua tatou te ola ai. Maumau e, maumau e le atunuu ua pau atu lava i le faaletonu. Sa tatou ola fiafia ai. Sa tatou fia nonofo ai. A o le a le mea lea ua tupu? Ua tele ina o ese tagata. Tagata atamamai, ua o ese i isi atunuu, ua le fia nonofo i le atunuu nei. O lau, aua e oo lava i isi foi aoaoina, tagata aoaoina. E oo lava i isi foi tagata aoaoina. E i ai upu a le atunuu lenei, e matua leai ma se aoga o le mea lenei o le poto, ae le se faautauta. Tele la le aufai tikeri, ae e matua lavea i le gasegase lea o le manatu faapito ma le mea lea o le manatu lava na o latou ia maua a latou tupe ae le kea i tagata lautele. E i ai tagata atamamai e faapena. E mafai lava ona ou taua atu nei igoa. Ia, ae taatia ai faapea. Ia, ua uma au upu amata. Ae lafo atu pe i ai ni mataupu tou te fia aumaia. Ia. TV1. Ia. Sa ou faitau i le faasalalauga na sau mai Solomona. Ea o Solomona ea. Oi nei, mai i le Niue. Lea ua toatele lava nai tinā ua avea ma faipule. E ma le fasi upu na na sau ai. Ua tatau ona oo i le taimi e fai ai se Matagaluega o Tinā. O tatou na mua i malae i le faatuina Matagaluega o Tinā i le 1990 ea, faatu ai le Matagaluega o Tinā, ona fai lea ma le latou aso malolo. Lea la na le aso faapitoa, fai le aso faapitoa, aso malolo. Ia ona faitioina ai lea e tama. Po o le a le mea ua fai faapitoa. atu ai faapea. Ia, alu alu alu, ia, ua taumafai loa au ma le Malo i lena taimi, ia e faafiafia foi ma tama latou. Fai loa se aso o tama. Ia ona uma foi lea, ia fai le aso faapitoa o lea vaega ma lea vaega. O lea la e alu ai nei tatou. Ae o le mea pito taua la i le aso o tina ma le faataua o tina i mea uma faalelei ai tina, a o le mea pito sili ona taua, teuteuga o le Tulafono na mafai ai ona faatulaga loa ia le aofai o tina e tatau lava ona i totonu o le Palemene, ia aua ne i pau ifo i lalo, ona e i ai le mafuaaga. O le agaga lea o tama, faipule na o tama. Ia, e i ai la tausaga sau ai ia palota e leai se tina. E tausaga e taitasi ai tina. A o lea la na fai ai lea o le faaiuga a le matou Cabinet ina ua ou foi mai i se tasi o fonotaga Taitai o le Pasefika ma faitioina ai le tulaga maualalo tele o tina faipule. Ia lea la na ou ave ai le mataupu i totonu o le Vaega Faaupufai ma talia. O au foi la na ou tusia le a foi le formula le 10% lea e faapasene e tutusa uma ai lava le avanoa o tina e mafai ai ona filifili mai palota mai itumalo tetele ma itumalo laiti. Ae aua ne i lalo ifo o le 10%. Ae a i lalo ifo loa i le 10%, vaai loa pe fia le aofai e mafai ona afaatoa ai le 10%. Ona tofi mai loa lea mai ia i latou ia na o i le palota, e maualuga pasene. I le taimi la lena na uma ai le palota ma faatino loa. O le taimi la lenei, talu ai iuga ia a le Faamasinoga, o le tagata lea e maualuga ona pasene ua leva ona tatau ona fai i ai se iuga, o Aliimalemanu. Ae talu ai le faaiuga lea a le Faamasinoga e faatali se i uma faiga palota, a, ia, o e afua mai Faamasinoga o Faiga Palota, ia faatoa fai loa lea o le iuga. I le taimi nei la, e pito maualuga lava pasene o palota a Aliimalemanu. E matua faigata i se isi ona toe beat ia Aliimalemanu. A maua mai la, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, lea ua mai ia Me. 10 tausaga sa tatau ai ona tofi ia Aliimalemanu. A o lea e faatali i le Faamasinoga. Tasi lea faaletonu o le Faamasinoga mo iuga na latou faia. Sa le tupu se mea faapea i taimi o tatou. O lea la matou te faatali. Leaga ai seiloga e uma ia palota ia e faatali nei ona maua loa lea o le tonu. O le unfairness na e faaiuga faapenei. Masalo e faatoa faasaosao lava mea ia pe a toe foi atu le HRPP i totonu. Ae ua ou taua lea mea i le tele le o galuega sa fai e le HRPP mo tina o Samoa. Tele mai lava i le taimi o Tofilau. E le gata la i lena, ua faatu le fono faapitoa mo latou ma tau o sui o nuu, lona uiga o faipule, o ia pulenuu. Lona uiga la ua lua fono, ese le fono pulenuu tamaloa, ese le fono pulenuu tina, e gafa ma galuega tau tina. e pei o le lalagaina o Toga mo faalavelave fai. O le tele o nei mea ua leva ona ou talanoa i ai. Leva ona ou talatalanoa. A o taimi uma a ou talanoa ai i mea ia, a ou faalogo a vaai atu mo tagata, tagata e le lelei mafaufau. Mai pei lava ua leaga ea lou. O ia talanoa atu i mea na tutupu ma mea e maua ai le le a foi le manuia o tina. O mea o tagata le aoaoina. Mea na ou te faafetaia ai i le taimi lenei, ona o le tele o reporters ia e i ai nei, o reporters aoaoina. Latou te iloa ma malamalama i mea ia e fai. Ia ma le faamoemoe o lea ua tali aloaia atu ia. E aoga foi e faalogologo i ai le Malo aua e le malamalama i ai Laauli i mea ia. Faatoa faatoa faipule nei ananafi. E matua le malamalama i mea ia. Lea ou te faamatalaina atu. Ae aoga tatou polokalame ia e malamalama ai, malamalama ai Mulipola, malamalama ai le Kapeneta, malamalama uma ai latou o lo o i o i le itu o le Malo i le tele o mea ia e o pogisa ai. Ia, o le faamalamalamaga lena. Malo faafetai. Ia lau Afioga pe o se talu ai lea sa faatino ai faiga palota laitiiti i le itumalo Menoa Nu.3. Pe o sou finagalo i tulaga ua taatia nei le iuga o le faiga palota. O le itu taua i le mea lea, o le malamalama i sui e fou, le lava le poto masaki, fai maoaoga. E le faapea e te e sau nei ananafi ona atoa lea ia te oe le poto. Mo mea o le sui fou e sau i totonu, fesili, fesili ia i matou nei ua leva. Ae ou te lagona, o le mea na sese atoa ai ia ia le tama lea o Tai, ua sese atoa lona na talanoa ma ma ai foi ma ma le sui o Sataua. A, lea na alu malo mai, toe soloia lona a, a, toe soloia lona lona tofiga ina ia mafai ai ona sau e lagolago le le vaega o le FAST. Ia lena la ua sese ai, a, ua manatu foi lele o lona malosi lea na sao mai ai. Ae ua nofo ma faale-taua le galuega na fai e le Vaega Faaupufai nei. Ia lena la faatoa atamai, a, na alu i le mea foi lele, e i ai le upu taua foi lea sa sau i le tusi a Pito Faalogo, a, Ua mau le manu na i ou luma i lo le faalele ae alu e sue manu e lua i le vaomatua. E na alu atu lea e sue, lele le manu lea na e uua ae alu atu i te le iloa po o fea le mea la e i ai manu. E lea la talu ai le manao i manu, a, o le itumalo lea e toatele tagata atamamai. O lona uiga e oo i le faavavau e le toe faigofie ona toe sao mai totonu. A o lona uiga o le mea e ui atu ai faapea tagata, e le alii fia poto le gagana. Ua poto poto toe faavalevalea. E aoga la le mea lea i mea o faipule e fou mai i le Palemene. Sa tatau ona sau e faalogologo ma fesili. Ia lea la na ou tilotilo atu pei o lana mataupu lea na tauave, faapea ua ou fai atu e aua ne i talosaga e a le mea foi lele o le Taitaifono o le itumalo. O mea ia faapea e talanoa ai le vaega. E eseese lava manatu a o le mea e tasi i ai, o le mea lena e fai. O le mea la lea na tasi ai, e mafai lava ona e tatalo oe, ae ave foi ma le ma le matou tusi e tau i ai e matou te lagolagoa le mau e taitai pea le sui usufono o le itumalo. Ia lea la na talosaga isi o le matou vaega, talosaga e o atu tutuli. Ae na ou faailoa la i le matou vaega, o au ia, o se mea pito sili ona faavalevalea lou alu ou te talosaga i tamaiti nei e nonofo mai, sa i lalo o lau pulega ma ou faatonuina le mea e fai. A o lea la a omai e nonofo mai i i ma faamasino au po o a ni ou agavaa mo le puipuiga o le mamalu o lou itumalo ma le mamalu o le o le a foi o le sa Palemia o le atunuu atoa ae fai e ni tamaiti ni iuga. A o fea i ai Laauli ma le o latou na sa afai e manao e interview, interview e latou ia. A o le mea lea ua fai, o le matua faatoilaloina faatauemua. O le mea o si tamai faapea lava e atamai lana mea lea na fai. O le faatauemu mo mea o taitai o le atunuu. Na avatu lea e faatalanoa, o le a le mea na le fai ai le la Komiti ae faatalanoa e ia? A o lea e nofonofo mai luga ma latou faia faaiuga matua maoae le a foi le vaivai. O le mea la lena lea sa manino lava. Ou te le totolo i lalo e, o lou puipuiga o le matua mataga o lou itumalo. O le matua mataga o le atunuu lenei pe a iloa ua ou tolotolo i lalo, o au sa Palemia mo tausaga e tele. A o lea la ua alu atu, lea la ua alu atu e tatalo i tamaiti. O tamaiti uma ia sa i lalo o lau vaaiga. E i ai le seliga sa Taitaifono, ia ua faafia ona alu atu ia te au e fia faamolemole se i ou alofa i lona tofiga, i lona tofiga i totonu o le Komiti. Ou fai atu, taatia mai i lau mataupu. A o lea o le a filifili ane e omai e interview matou. O ai na avea ia latou ia ituaiga manatu faapea? O mea o manatu faasausili faamaualuga. Le tutuli mai o nei tamaiti e interview ia tagata e fia Taitaifono. Ae nofonofo i luga alu atu la ua sese toe nofo ma tiapia le mea lena na tupu ia Fiame. Fai lava le finagalo o Fiame la alu pe a ia totolo loa Fiame. Atonu e avea ai ma taitai ae sau le iuga, ia o lena. Ua lua Taitaifono ae leai se power o tuua ia Fiame. Mataga lenei mea na fai ia Fiame. Ae fai e Laauli. O lea sa i lalo o Fiame. A ua aliali mai la i ai le mo le mea o le manatu maualalo ma le faamaualuga. Ia o le ala lena e faigata tele ia te au ona o lou puipuiga o le mamalu o lou itumalo ma le puipuiga o se le mataga ae alu atu i fafo. O tou vaai ia Tuilaepa lale sa Palemia ae alu tootuli i tamaiti. E fea se Malo e tupu ai ni mea faapea? Malo o tamaiti. Ia la la ua malamalama i le maoae o le vaivai ma le faamaualuga o fai nei. Ia, o le tali atu lena. Malo faafetai. Lau Afioga ua le malaga mai ma Amerika Samoa lea sa manao mo le tatou Tutoatasi mo le faaaogatanga i le tai ona o nisi o tulaga o lo o ave ai faamuamua Amerika Samoa. O le a sou silasila i lea tulaga pe ua le tali valaau i ai le motu tuaoi i le tatou valaau nei? O le mea lena e pau lava le mea e fai e tatou, faafetai ua fai le valaau. E le o se taimi muamua foi lenei ua valaau ai ni vaa. Sa tatou valaauina foi ni vaa i aso ua tuanai. Ia na omai lava lea o vaa o Tutuila ma Foisipuni, valaau foi vaa o Toga. O le mea lea na pei o le 2000 ma 1987 lea na omai ai ia Toga Ia, o le mataga o le mea na fai i Toga ia tatou. Le ala le toe aumai i Toga. Taimi na tulai mai le Malo Soofaatasi. Tupua ma Vaai nofo ai ma aumai vaa o Toga. Ia, fai le vaa o Fiame, a le Tufaga. E le i lalo ifo o le 50,000 le tau o vaa. Fai le vaa o Aleipata Itupa i Luga. Fai le vaa o Aleipata Itupa i Lalo. Fai le vaa o Taelefaga, Fagaloa. A tua uma lava la na fai vaa. Ae na o le matou nuu e leai se vaa. Ia, ona fai mai lea o le isi toeaina o le matou, le a le mea ua le fai ai se vaa? Ae ou fai atu, ae, e le o se mea lena a au, mea lena a outou. A outou manao e fai se vaa, outou omai lea tau mai ia te au, a, e fia fai se vaa. Ae le o le nofonofo lava o au alu atu fai atu ia outou se mea tou te le o mananao i ai. Ia alu loa ma le tuuga, 10+ vaa. Na ona toa le tuuga, luma toga. Sau mai tua le isi vaa o Atua, ae muli pito atu i ai le isi vaa o Atua, pito atu i ai le isi vaa o Atua, pito atu i ai le isi vaa o Atua, pito atu i ai le isi, e muli uma lava. E fai loa le faiga palota. O le 88. So, faiaiga Fiame, faiaiga ia Kaua, faiaiga Tafua, faiaiga Atiifale, a, oti uma ia, ia matou vaega ia na fai. Ae na o se tama na sao mai. Na o au lava e leai se vaa ae sao mai. O i ina la e tau mai ai le galuega faafaipule, aua le oso vale. Aua e te oso vale e alu fai mea e le o manao i ai le itumalo. Ia, a le ae sa faamasani ona fai le vaa o le matou nuu o Aofaga i Oso i tuuga muamua. Sa ou manatu la e ono oso mai Aofaga, leaga sa i ai le vaa e igoa o Faitafa a Aofaga i le tuuga vaa muamua Kulua, ae sa tauga mua. Ae na ala ona faaigoa ia le vaa lea o Aofaga o le Faitafa, leaga na o na o Aofaga na fai ai e le tama le e le tama Aofaga le le fai foi lea a le Malietoa na faataamilo atu, a fai ai lea e le Aofaga i le suega o ni au e tauina taua o Malietoa. E na la e tau mai foi le totoa o le matou nuu o Aofaga, a tai pei foi lava o si tamaitiiti lea o le matou nuu lea o Lupesoliai Joseph Parker, lea e siamupini i le lalolagi. E si tamaitiiti o le matou nuu. E loto lava nai tamaiti o le matou nuu i Aofaga. Ia, ae i ai se isi mataupu? O le mataupu lea i leoleo toalima lea sa faalauiloa e o mai e toe faatino atoa le suesuega o le mataupu lea i le maliu o Tuuau. Lea o lo o i ai le faasalalauga i luga o le itolau a le Ofisa o le Komesina o Niu Sila i Samoa nei, o lo o faapea mai o leoleo e malaga mai e asiasi, ae le o i ai se malosiaga latou te faatinoina suesuega o le mataupu. O le a se silasila a lau Afioga i le tulaga lea? O lea foi e faasalalau mai le tusi o Pulotu, na ave sao i le Minisita o Niu Sila, faatatau la i le mea lea ua faasalalau e le tatou Malo. Ia e sau le faasalalauga a le Minisita, e leai se mea faapena e faia. O le mafuaaga, o la e capable, o la e i ai le tomai ma le agavaa i tatou leoleo e fai suesuega. Ia la foi la ua faalogo atu foi. Ia la foi e omai foi ia leoleo ia, e le o le tulaga tonu lena o lea e omai ai. Ae ia te au lava ia, A o le a le mea o le a tapa ai fua ia, o le a le mea o le a tapa ai fua? E le mafai, le mafai, le mafai ona sao se, a, sao se suesuega a o Palemia ia ma Minisita o Leoleo ia Laauli. Leaga o Laauli lea e tuuaia. Laauli lea e le i faapea ua avea le iuga a le Faamasinoga e aveese ai le mea lea. E le o aveesea le le a foi le i le faaiuga lea na fai, leaga e tele mea faaletonu la e i ai. O le mea pito faaletonu tele lava, o le ave o tama ia faalafi i o ae totogi e Laauli le ia le faalafiga o tama ia. Ae lea na tatou faalogo lelei o sue e leoleo ae fai atu na te le iloa. O le upu foi faapea mo le puipuiga o latou, e le o le, matou talitonu e le o le mea lena. Ma faalafi solo ai lava. O le a le mea na ala ai ona faalafi? A o lea e tau tonu foi e le alii lea na molia, e le i i ai i ina. E le i i ai i o, lea foi e taua e le teine o le e le i i ai. Ae pei e foliga mai ua alu alu lava o lea e gugu ai i ina le toau i le faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua talia le tala a le alii lea, na faalogo atu e toalua, oi, omai tama ona faapea lea o le isi tama, ia muamua atu. Ia o le tala e fai ae le i i ai. Ae le i i ai i i. Tele lava la mea ia e a foi, ua atili ai ona tele aemaise o le o le a foi o le mea lea na avavau ai le tama lea o Laauli ia Fiame. A ave ave la a maua la au ma o le a la lau mea e fai pe a faamaonia? E le o mafai ona aveesea ai le matou le matou masalosalo ae e le mafai lava, o le ala foi la lena o lea e saili se auala e mafai ai ona matou toe appeal ina le talosaga lenei. Po o le a le tausaga e toe foi mai ai le HRPP, e le mafai lava ona tuufaua le mea lea. E le mafai lava ona tuufaua le mea lea. Ia pei lava la lea ua fia tausaga talu ona le toe Palemia ia Bainimarama, ia la ua loka. A fai lava suesuega. E leaga o se mea faasolitulafono, e le tatau lava ona faaauau pea ona le faia se faaiuga sao i le mafuaaga o le oti o le tama lea. O le isi mea matauina, o le talanoa i tupe ia, 6,000 ma le 9,000. I le faamatalaga na alu atu e leai se tupe ae sau, sau, sau i le fale o, sau i le fale ai foi o, o Leala ma le 6,000. Ae leai ma se upu e tuliloa ai le 9,000 lea na avatu e foi e Tupuola e faatau ai povi lea i le alii lea. Leai lava ma se upu o ave i ai. O lona uiga o tupe lea e tau ai lima, o tupe o le 9,000 lea na. O le tele o mau mea ia e matou te vaai atu i le, e tele lava mau fesili e tupu mai ai. Aemaise o leoleo a le Malo, lea e o atu e latou ia e faalagolago i ai, ae matua leai ma se faaaogaina molimau a leoleo. E tele lava la mea o lea e fesiligia i o matou mafaufau. Ae fai mai le upu a le isi faamasino lauiloa i Peretania, mea nei o iuga faafaamasinoga, a uma, e le faapea e uma ona aumai lea o le iuga ave lafoai i le toafa e tiai ai. E leai se isi e toe tilotilo i ai. E tatau ona avanoa tagata lautele faaali ai o latou manatu. e malamalama ai foi faamasino i mea o faaletonu ai latou faamasinoga. O le faamatalaga a le isi Lord mai Peretania, a o iuga o faamasinoga, aua le aumaia ave nana, aua le ave tiai i o i toafa, ae aumaia talanoa, talanoa i ai tagata ma lafo ma velo aso i ai, e atagia ai ni mataupu ua le oo i ai le faatofalaiga a le Faamasinoga e aoga mo le lumanai. Mafaufauga mo faatofalaiga eseese faale-faamasinoga fesoasoani ai foi i le tatou faamasinoga. Ae ave foi lau faafetai ma le faamalo i tatou faamasino ma le latou taumafai. E le faigofie le galuega na faia e latou. Ae tatou te manatua ai pea le faamasinoga na faia e le Atua i le va o le lagi ma le lalolagi. E lea la e faataitai uma i ai ia faamasinoga i aso nei. E ave lava le avanoa e le Atua ia Atamu ma Eva, a la e iloa lelei e le Alii ia le solitulafono a Atamu ma Eva. Na ave lava le avanoa i le tagata ua agasala, tausalaina, e fai lana faamatalaga. O i ina e iloa ai le tagata e amiotonu ma le tagata e le amiotonu, ona fai loa lea o le faaiuga a le Atua, o le Faamasino Sili lea o le lagi ma le lalolagi. Ia, ua uma atu sina mea, e i ai se isi mea? Tapena latou tou lui i le faaiuga o le faamasinoga. O lea e tapena. E tagofia ai foi ia faamasino mai fafo. O ia, ia foi ia loia mai fafo. Matou te le faatamala i i. E ala ona fai nei mea, e ala ona fai nei mea, o le puipuia o tatou tagata, o le puipuia o tatou tagata mai faigamalo soona fai. Aua e i ai foi le popolega, pe alu alu foi, tulai mai foi le HRPP ia, ua faataitai ai i mea ia. Tulai mai foi ni taitai o le HRPP latou. O lona uiga la, e aoga le, ia le ave o mataupu nei i le Faamasinoga ma sui ai Tulafono Toe Teuteu ia faafaigata i se isi pulega po o pulega foi a le HRPP. O tatou tagata soifua, tagata ola. E le faapea e a foi e paia pea mea tatou te fai. E i ai foi ia taimi e ono faaosoosoina ai foi le HRPP ia i le lumanai. Tatou e fai le mea lea na fai e le vaega lea. E le o se mea lelei le mea lena. Ae e ala ona matou tutumau e finau i mataupu nei mo le puipuiga o le tatou atunuu. A matou feoti atu matou, a, matou te le popole i lena mea. A ua i ai so matou leo, a sau lava le valaau a le Atua, alu. A, ae ua i ai se leo, ua i ai se sao ina ia puipuia ai ia le atunuu mai uiga faapenei e toe tutupu mai i le lumanai. Ia, o matou lena vaega, e i ai se isi... Lea e ua faasee i tua le tulaga o Samoa i le saolotoga o mea tau faasalalauga, le media. O le a sou finagalo i lena itu? Lona uiga lea ua 59 ku 59, a, o le mea lena i le lalolagi e tau mai ai tulaga lea ua i ai Samoa ua avea nei o se atunuu e taofiofi mea moi a na o mea pepelo e faasalalau. Ae taofiofi ia mea moni. O le uiga sao lena o mea ia. Lea la ua oo tatou i le 59, ae sa masani ona oo tatou i le maulalo e 39. O Fiti ma Toga e maua mai lalo i le 100. Maualuga foi tatou ia Amerika. Ae tau mai ai i ina le leai o ni mea na na ai le HRPP. Tou te nofo ai o faafia ona tou sasapala i gau i ngā taimi. Ae le i faapea na na foi na na i ai se se mea na tupu i le tatou va. Pe faatolu lava na tou o atu, ou te le i tulia foi nisi. O le mea la lena e a foi e taua ai le mea lea, o la foi la e iloa e Niu Sila ma Ausetalia le mea lea ua tupu. Afai foi la ua amata ona ona tatipi le fesoasoani e aumai, o i ina e taoto ai le mafuaaga. Ma o le a atili ona tatipi aemaise le mea lea ua teena ai e Samoa le fautuaga a le IMF. O i e faalagolago i ai atunuu uma o le lalolagi mo ni fesoasoani i taimi o puapuaga. Tatou tapatapa foi i ai i le taimi tatou omai faaletonu le tamaoaiga i taimi o tupua. Ia lea foi ua tipi e tatou. A lea foi la ua faapea mai le faaletonu o suauu lea ua tau fai tapena uma i ai atunuu o le lalolagi. Ia lea la na outou faalogologo foi i le po anapo, na o le pau lava lea o upu a le Palemia, o le mea taua ia maua, o le mea taua ia maua. A o le mea tonu e faapefea ona maua? E tatau ona fesili pe faapefea ona maua. Aua e lua mea e tupu ai, e le gata o le faigata ona maua, a o le tau la lea la i ai, o le a matua maoae. O lea foi ua uma ona folafola le tatau ona tasii ia pasese o taavale ma pasi. O se mea ua leva ona tatau ona fai, aua e le o i ni vai ia taavale. Ia, a o le a afaina ai tagata e toatele, tagata lautele. Ia tapa loa tagata ia i tupe, ae tapa atu e leai se tupe. Ua uma le, lea e oo le Vaimauga e oo mai nei, o le toatele, po o le afa e le i maua lava le 150. Ae la foi i le tupe lea lea e aumai nei i le taeao i le Observer, e le i, e le iloa lava po o le a le tonu e tua i Safata ma le latou 10 miliona. O le taimi la lenei e tatau ona toatuli faalausoso ai le alii lea o, a? O Tuia. Ua tatau ona tootuli faalausoso ma tagi i luma o, a, ma alu e ifo ma kisi i vae o, o e foi o, avatu ia, tuu atu ia ua mataga, a. Ia, o le tulaga la lena, ia, ai le lua lau faamavae. Ua matou talia foi le faamavaega ma le agaga fiafia. O lona uiga la o le faiga palota lea o le a sosoo ai le matou sui e faaalu i Togui. Ae o lea na tatou faalogologo i le naunau e fia maua le seleni lea. Ia o le taimi la lenei e alu ai ia Laauli, aua e le iloa foi po o faataga faapena le upu a Laauli, ae le iloa po ua fiafia Laauli ua alu ese ai. Faapea le mea a Laauli na fai ia Patea, palota foi lea fai ia Patea, Patea, aveese lau tetee i le matou sui e sao ai le matou sui. Ae o le a faapena foi le aveese o le a foi o le case lea e faasaga ia te oe. Ia io loa. A o le loia, na ona io lava aveese le lana case, e toe telefoni atu ia Laauli, o le a ea le tulaga? Ae fai mai Laauli, ia ua leai sau mea e mafai. Ua leai sau mea e mafai e pule lava le latou sui. O le mea o le faavalea e Laauli o le mea o le faipule. Ia tasi lena faipule na na ta na ta le ulu i le to'i e Laauli i le mea lea o le faaseegofie. A e talu ai le faaseegofie lena, masalo e e le iloa po o fea le tausaga e toe sao mai ai se palota, a o la e taumafai lava ona alu. Ia, o si faamalamalamaga lena o lena vaega. O le mataupu lea o faaiuga e fai i totonu o le atunuu, a tatou faaiuga fai i totonu o le atunuu, se tulaga e le foi lele e tatau ona tatala ia le i le silasila i latou e faia faaiuga i le matau mai a fafo. Aua e le faapea na o tatou la a fai faaiuga, e moni e aafia ai o le faaiuga e autu ia Samoa ma le lotoifale o Samoa, ae faapei i fafo? O le mea lena, e pule lava le Taitai o le Malo. A musu lava le Taitai o le Malo e fai, e le se feau a se isi. A o mea na e masani ona fai e faigamalo lelei. Ae a tulai mai loa faigamalo ia faataua e latou le mea o le solitulafono, ia e latou te le popole i na mea. Aua foi a e alu loa i fafo mea ia, e iloa lelei lava e fafo le faaletonu o faaiuga. E manatua faaiuga uma e fai i puipuiga o mea tau tupe, e tutusa uma lava ia tele o Malo. Matou foi nei sa galulue i le tupe ma aoaoga i mataupu ia, o le matou matafaioi lea, o le o le a foi o le sikaki o auala auala mai mea piʻopiʻo o tagata i le faaaogasese o le power ma le faaaogasese o tupe, ave faagaoi o tupe. E leai la se mea ma te le iloa, me iloa uma e matou. Ma e o Tulafono uma ma lea e faavae ai Tulafono o mea tau tupe, e sau i luga o aiaiga o faiga faavae a ituaiga matafaioi ia e i ai suetusi ma a ma ia suetusi ma tausitusi. E le ala lena e matou te malamalama uma ai i auala piopio uma eseese e fai e tagata. A oo foi la matou e suetusi, e o tonu lava i mea ia. O le ala la lena o lea ua sao ai mea ia, ua ave i tua tupe e lote ai tagata i tua e leai ni faamaoniga. E leai ni faamaoniga, lea tatou te iloa faaaoga e tautala foi i ai Laauli, e mafai ona faaaoga e Taitaifono tupe e fai ai latou faatosina. Ia se i vaai i ai. Mea ia na lipoti mai i ana tautalaga ia sa fai. E leai se mea tasi o solitulafono ia e fai nei matou te le vave lava ona matou pikia. Matou te le moomia foi la le tau fesili i le tagata pe moi. O le mea matautia o mea ia na malaga ai i le togafitiga. A talanoa nei i mea ia, na o le pau lava le mea lea o le vaalele, vaalele. Ae le na o le vaalele. O totogi, o pasese atu i tatou vaalele foi ia o nonofo i hotel. alauni, tau o fualaau, mea uma na e tau amo e le Malo. La la se sea tagata faapea, o mea uma e leai na o le tau lava o le vaalele lea. A o lea foi e tatou te faalogo tele lava tala pisapisa ia i o ana uo Saina e agavaa ai. Afai la o uo, o lona uiga o lo o faalelefoa. Ae manatua foi la, e le fai fua mea ia. O lea ou te talanoa atu i mea masani. E le mea masani, e tagata nei faapenei, all over the world. E o fai mea faapea e taitai ma le manatu e maua atu ai ni latou special favors. Mulimuli. Ia te au la, ou te le iloa, ua uma ona fai le iuga a le Kapeneta e totogi uma. Ae toe oso mai ia le a foi, ia le Minisita o Tupe, ua galo ia te ia, ua leva ona aumai ai le faaiuga a le Kapeneta po o le FK. Ae ua mai na o le taimi muamua lea ua, ua fai ai se mea faapea, ua totogi e le, e le Malo, a ua galo ia te ia na sau muamua le faasalalauga i le mea lea na ave muamua ai. Ae ou te le iloa pe aisea le mea leai ona fai fua ia mea, e le o ni mea e oo i ai ni tala. O tulaga masani. E tatau ona totogi tupe a le atunuu le latou taitai lea e mai. O le mea tatau. O le a le mea e faalafi ai? O le a aisea e faalafi ai? O le a foi le mea e o ai e aumai fua nei Saina e, o lea e i ai tupe a le Malo e fai ai. Aua o le mea lena e tupu ai le sese o le o e aumai uo e faia mea ia, e ma tele ai ia iuga solitulafono. A o isi auala ia e fai ai, o le fai o tender le tender ae ave la i ai ia galuega a le Malo. O mea o mea, mea eseese e fai e Malo. Mea eseese. O ituaiga faiga na ua leva ona matou matou iloa ma i luga o suesuega i luga o a foi o o le tomai lea faasuetusi. Tele mea faapena e tutupu. O le fai o mea piopio ae ia po o le faatauofo. Na ona faatauofo lava uma ona fai le faatauofoga o la ua faalauiloa, ae toe talepe ae tuu i le uo. Tuu i aiga e faia. Pei la o le mea lea e tupu mai le falemai. O le a foi la le leotele o le o le Minisita o le Falemai lea e le o malamalama po o fai foi ma le malamalama. Aua a telefoni atu loa le Taitai o le Malo, malie aveese le alii lena ae tuu atu i ai lau tama lea. Ae o ituaiga mea faapea, e ia ma le pese foi lele, a maua sau mea ma sau mea. O mea ia e masani ona tutupu. O ituaiga mea uma lava ia e fai e le tele o. Ou te le o fai atu la o lea e fai i i, ae i ai lava le masalosaloga i mea faapena. Aemaise o lea ua uma ona faasalalau mai e le Minisita o Tupe, o se taimi muamua ua galo ia ia na faasalalau mai, ona faalua ai lea. E oo foi la i mea ia o a foi o vaalele, folafola mai o le a maua le vaalele i le faaiuga o lenei tausaga. Salafai, ia faapea foi ma Upolu. Ia galo lava la le savali. Sue mai se vaalele o upu na maua mai, e leai se vaalele e mafai ona maua mai. E alu atu le isi faatalosaga pe mafai ona se faiga e ao mai tupe a tagata foi faatau ni a latou sea. Ae sau foi le tali mai o, ia, o le a sili atu la ona tele faigata e tulai mai, feagai ma outou. A o le mea e tatau ona fai e le Malo o le o e O e vaai le tou fale na e malepelepe. So e vaai le tou malo na e faaletonu. Ia lea la na toe foi mai faasalalau mai loa e e le e le e le Minisita o Tupe o le sao lava o le mea pe 5 tausaga o lea e fuafua i ai se vaalele. Ia ae o fea le mea o le a o le a pau i ai lena vaalele? E tau mai ai i pe pau i le togavao. E tau mai i e le o malamalama, e leai ua na tatala le malae vaalele ma leai vaalele pito sili ona tetele o le 747 i lena taimi. I le i le a foi 1985, 1985, i le aso 15 o Tesema. Na tatala ai le tatou malae vaalele ae sau le 747 a Niu Sila e land ai. Ia e le malamalama, ua leva na international tatou malae vaalele mai lava i le 1985, a o lea e le iloa e le Minisita o Tupe. E le ala lena e matou taumafai ai e tali mea ia. Leaga e toatele tagata e faalogo loa i mea ia, fai mai, ia la e sao le Minisita. O fea la aumai ai vaalele, a? E pei e foliga mai o Faleolo o se malae vaalele e le mafai ona tu ai se jet. Malosi tele le mea lea o le tau faasese. Ae mafua le tau faasese o le play down lena, aua ne i manatu nisi i atinae na fai e le faigamalo lenei. Ou te le iloa po o le a le mea na ala ai na faataua lea mea. E le i faia e le HRPP ni atinae. Na o tagata o le HRPP e faaaogaina. E leai na fai mo tagata laukele. E le fai mea faapito le vaega lenei. Ia. O lea ua retire lau Afioga mai lou tofiga ua 20 tausaga o e umia Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa. I lea piliota umi lau Afioga, o a ni itu a e toe tomanatu i ai e faataua pea i lou mafaufau ma e le mafai ona galo, o le lakapi a Samoa. O le Ou te alu atu i totonu i le 1990 ina ua uma ona agi ia Ofa ma Valeli, uma Ofa. Ua faatu le matou kalapu o le, oi le matou iuni o le Apia West. O au la le uluai Taitaifono. Mafuaaga na o lou auala i totonu o le Iuni Lakapi. Ou te alu atu o fai le fono i o i le potu e fai ai faafiafiaga Alan Gray. O ia, so o se toeaina lena o lea e faatupea lakapi. Na o ia o lea e faia le aua Samoa. A o le taimi foi lea e le o totogia ni tupe, ia ni tupe a ni tama. O la e faaigoa o le amateur status. Ia, ona alu alu loa lea, la ou te i totonu o le komiti. Faamavae loa ia si toeaina o Aleni i le 2000 ou take over loa. Laina la a mai le 2000, le 2020, tusa ua 26 la tausaga talu ona ou Taitaifono. I totonu la le 26 tausaga ia, e tele lava mea na tatou, ia ma le tele foi o au fautuaga i le taimi sa ou i ai i totonu a o i ai Aleki. O le mea muamua, na amata totogi loa tama i le tausaga 1997. Ia ua le mafaia e Alegi ona toe faaauau. Leai foi se tupe e faaauau ai. Faatau loa le Manu Samoa, tatou lakapi, 15 ma le taitoafitu. Pau ia o au i lena taimi. Ave loa la ea e pule ai ia le au milionea ia toalua o Sir Michael Fay, Sir Michael ma Fay Rich White i Niu Sila, 10+ tausaga o pulea e le aualii na. Taimi na o i ai Brian e oo mai o i Niu Sila taaalo ai. Ia, ae ou te le i tuulafoaia la. Taimi uma ou te malaga ai i Niu Sila o latou afe i ai. Ma faamanatu ia Fay Rich White, fai lelei le au. E tusa pe ua umia e laua, a o le au o le au a Samoa. Ia na lelei lava la, ae oo loa lava i le 2003, fai loa le ia le World Cup lea na fai i Melbourne. Fai loa ma le faaiuga a le toalua lea, o le a aveese mai le Manu Samoa mai taaloga ia na fua, lona uiga o le a le taaalo i i ma Egelani. O le a oti uma ai le polokalame a le World Cup i le, oi le World Rugby i le 2003. O maua ai loa i ina la, fai faasalalauga ou tafia, e fai loa se lua faasalalauga. Ou toe cancel ina ma ou faasalalauina, ua aveese oulua, o le a toe faatau mai e le, a, e le Iuni Lakapi. La fai le iuga o le a toe faatau mai e le Iuni Lakapi i le, i lou taimi. Ia lea la na matou toe faatau mai ai. Ua ou le iloa pe 8 ea pe 10 tausaga lea na toe togitogi ai le tala foi. E lata i le miliona. A. Ua charge mai matou ua gau ai. Se nei milionea ae gau. E le faigofie mea o le lakapi, na o le gau, gau, gau le mea. A mo mea o le foi ua, la foi e gau le All Blacks ia, gau Fiti, gau Toga, gau ia, ia e foi le draw, o ia le tatou au lea e Moala. E tele lava o le gau. Ae o le agaga foi lele faataaalo nai a tatou fanau. Ia, o le mea la lena lea na tupu, ae i lou taimi, na maua ai e tatou le siamupini o le taitoafitu, le ipu o le lalolagi mo se uluai taimi. E oo mai nei e tele atunuu e le i, latou te le i maloa i le ipu lea. E ui ua faatele Fiti, faatele Niu Sila, faatele Ausetalia, tele nuu o latou te le i mauaina le malosi. Toe ausia e tatou le tulaga fitu o le lakapi i le lalolagi i le faatulagaga. Ia, pe le iloa pe ko pe 15 ea lea i ai tatou. O le matua maulalo o le mea lea ua i ai tatou i le taimi lenei. Leaga ua, o le mea lea ua tupu ua tupe uma mea. Lea foi la ua tatou tilotilo atu, faamaonia ai le upu lea o le All Blacks. O le a le mea lea ua oo i le All Blacks? Ia ua tu ai le pituli. Ua tolu ipu e le o toe, a, o lea e malo Afelika. Ua matua la foi ua taape tama latou, ua tupe lava le mea lea ua faatau. O lea la e faatau tupe, ae omai le FAST i le, i le, i le a foi, i le omaiga muamua i lalo o Fiame, taofi uma lava tupe e toe aumai e faagaoioi ai le, ae tasi lava le mea na mafua ai, o le ita ia te au. E le o se mea lelei le lou tu i luga o le tulaga o Taitai o le Malo ae maua oe i se uiga faapea loto leaga. Ia lea la ua uma atu Fiame ae tulai mai le alii lea, ua atili ai ona taofi tupe. Ona tulai mai lea ia te au, a o latou la e uua tupe. A o matou na faatuina faalapotopotoga ia i le SIFA, Samoa International Finance Authority, o au na faatuina i lou taimi. E po o le 1992 ea na ou faatuina ai. A o le isi lea aoga o le faatupega o taaloga. Ia faapena foi ma le tatou casino, ia, ae faaiu lava i se budget allocation mai le tatou Malo. Ua leai ni mea o toe faia. A o lea la ua taofi le tupe, a, ae nofo ma faalautele, o au lea ua mafua ai ona leaga. A taofi e latou le mea e mafua ai ona lelei ia, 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 ia lakapi o le lava o tupe. E te fiu lava la e faasese tagata, ae leaga o lele e maualuluga ia mo mea o a foi o pine e faamaonia ai mea ia o talanoa. O lea foi la ua tatou ulufale atu ma avea ai au ma sui auai i le Fono Sili e faia tonu o lakapi a le lalolagi, a, auai i totonu. O lea foi la ua uma lou taimi, ua oo i le faaiuga o lau, o le umi lea na ou Taitaifono ai, ia ua leai foi sou manatu e toe talosaga e toe tofia au. Ua lava lea e o age nisi e fai le lakapi. Aemaise lava o lou alofa ua te i faifai nei mea, ae fai loa ma le iuga e aveese pei foi o le mea lea na fai e le lakapi a le lalolagi le aveese o Fiti ona ua malosi tele le polokiki. O la la e keke nei le pelu i luga o tatou. A faaauau pea le mea lea e fai e le alii lea, o le mea lena o le aveese loa o le iuni lakapi a Samoa e le toe auai i tauvaga ia e fai nei. Ma atili ai lava ona le toe iloa ni tama taalo mai Samoa, le Manu Samoa. E le laitiiti la le sacrifice lea na ou faia mo le faasaoina o tamaiti. Aua e mafai lava ona ou toe toloa lou, ia lou, ia lau a foi, taimi ou te alu ese ai se i uma le, ia le tauvaga tele lea o le a sosoo i Ausetalia i le 2027. Sa ou manatu ou te nofo pea se i ou auai. A o lea ua fai lau faaiuga, ne i avea lou nofo umi, ma mea e uma ane ua fai le iuga a le Fono Sili a le Lalolagi, ona nofo ai lea ma tuuai ia te au. O le mea lea e tupu i le tatou Palemia, matua leai lava se kea. Matua leai se kea i a tatou fanau, pau lava le mea e maua mai loa, tuuai, tuuai. Le mea lea o le mea o le tuuai, faufau tuuai, faufau tuuai, faufau tuuai. Ia o lea ua e fesili, e le o se taimi puupuu lea sa ou saofai ai i totonu. Sa i ai le aso ina ua tatou maua le pine lea, oi le siamupini o le lalolagi 2010. Na fono ai le Palemene i le taeao lava lea ma pasi ai le lafo faapitoa e ave ai le faamalo i toa o le atunuu ma saini ai Le Ao o le Malo. O la la na fai le iuga e ave i uta e teu i totonu o le tatou museum. O toa ia o Samoa na aumaia le siamupini o le lalolagi. E le i toe faaluaina e se isi. Au. La la e masalo seiloga ua oo nei ina fau fale ia, ae o atu le vaega le la. E leai lava ma se faataua o nei mea. E leai lava ma se faataua. Na o le mapo taaloga, mapo a, mapo a, mo le vaaiga a tagata. Ae pau lava lena, mo le vaaiga a tagata. Ae le o agai tonu i le fatu o le o mea nei o atinae, o le manuia lautele o tatou tagata ma tatou fanau. Sa ou faalogologo i le talanoaga faapea mai, sa i ai le ofa o le Malo mo tagata uma e tagata taaalo a Samoa e maua le pine auro, e maua le latou tausi, tupe. A o lea e foliga mai i lau faalogologo i le talanoaga lea, ua le toe maua se tupe. Sa matou faia le mea lena. aemaise ai ina ua uma mai le Commonwealth mai Initia. Faatoa maua ai lava lea na tatou pine autu. Lea la na ave ai lea o le tupe tele lava mo tama. 30,000 na ave ma le coach. Si tama foi o Tuapepe. O le alii lea o Paul Coffa, o lea sa sau i siisiiga ia. Sa i inei i Samoa, Paul Coffa. Ma avea ma tusa o se fale koleni mo le Pasefika atoa. Ia sa faatu la i i lona ofisa ma i le mea lea e i ai le fale taalo o le Malo i tai. Ia, le mea lea e i ai le fale taalo o le Malo. Ia, na ou fiafia la i le taimi lena, o lea ua aumai i Samoa le, ia le fale lea, tusa o le, o le, o i lea ua centre uma i ai ia koleniga a le Pasefika. A o lea la e train, o le tatou lava local trainer o Tuapepe. A i ai la le feeseeseaiga na tulai mai i le va o Tuapepe ma Paul Coffa. O au la na ou le fiafia ia Tuapepe. A, pe sa alu tele lou, lou, lou mafaufau i le tamaloa lea o Paul Coffa. Ona o lona uso lea e Taitaifono i siisiiga a le lalolagi e faigofie ona faia iuga faapea ma maua mai ni fesoasoani mai Ausetalia aua o la e place i Ausetalia. Tele lava la le feeseeseaiga na oo, ou te iloa pe na oo ea i le faamasinoga. Ia, ma lou lava la manatu, o le a nofo lava le tama, ae te i ua tuai lava le alii alu, ua keva. O i ina la lea faatoa aliali mai loa, e sao lava si tama o Paul oi o Tuapepe. O le matua lelei lava o le tama lea. Ave foi lau faamalo ia Tuapepe i lena taimi, lea la e oo mai nei. O le mea matautia ia Tuapepe, o le aiga atoa e fiafia i le siisii. Ia, ma e oo lava i mea tau tupe, e tele o tupe o tupe a le aiga. Fai ai lava ia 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 totogi ai tupe alu. Ae o le fiafiaga ia Tuapepe, o le tuu atu atoa o le fale la e fai ai latou koleniga, fale o le Malo. Manaia tele le tauvaga ia na fai nei. Ma o lou lena taofi, sa tatau le Malo ona fai, faaauau le fesoasoani na matou faia. O tupe ave i e uma ona maua pine autu ma se seleni faapitoa e ave e matou pepe. Ia, ou te faafetai foi, po o le a lava le tulaga, faafetai foi i le Palemia. Ua tafa lona finagalo aumai se seleni e faaauau aua ana leai le Malo, e le mafai ona fai mai le tauvaga lea i Samoa nei. O le faamaoniga la lena o le mea lea ou te tautala soo i ai. E tatau i le Malo ona lagolago taaloga, ae le o le ita ia te au ona fai ai lea o mea sese ma le fesoasoani ai i mea ia e le unaiga o tomai o tamaiti. Ae taulamua i le mea lea o le talepega o a foi o taaloga i totonu o Samoa. Ae o lea la e pei lava ona ou fai atu, tasi la lena mea lelei na fai e Laauli, e le faapea ou te teena le lelei o le faaiuga na fai e ave le fesoasoani aua o le talanoaga, le mea na matou talanoa ai i le taimi na fai ai le 2019, lea sa fai ai le taaloga Pasefika i inei, ae fai ma siisiiga. Sa sau ai la le uso a Paul Kofa ma Paul Kofa Ia ma sikoiga la le tama o Tuapepe. Ma, ioe, ma ko le talanoa lea i le aumaiga o le... O fai le, a pe a aumai i Samoa, lau mai. Lau mai, lau mai le tauvaga e fai nei i Samoa. Ia, ae ina ua aumai le mea, o toe manatua ai loa le matou talanoaga sa fai. Ae taimi tonu lava lena o le taaloga foi le 2019 na fai ai siisiiga i inei. Tele ai foi tatou pine na maua. Ia aemaise mo faaaliga tino foi i i le masomasoa o tagata. Ia, a outou matau mai, o lea ou te talanoa atu i mea e le i ua galo i tagata. Ia, ou tautala atu ai, valaau, a la e lau mai lava e leai ni mea na fai e le HRPP. Ia, e i ai nisi mataupu, aua tou te vave oo. E, o le anoano o mea ia ia te au. E lelei lava le tatala atu ma ma ta i tou pepa ma faamaumau a o le i valaau mai le Atua ou te alu atu. O le mea lea ua ou vaai i le taeao nei, i le tau o pusamoa lea ua i ai ua 160 pusamoa, ae 155 i le pusa pipi, 130 i le pusa muli o moa, 600 pusa mamoe, 600 kālā. O le aoga o mea nei e silafia e o tatou tagata mai fafo o lo o faalogologo mai, le tulaga lea ua oo i ai tatou. Ae tupu ai le fesili, a o fea tupe na, a, sa tufa nei, ia e oo mai nei, la lea e le i maua lava tupe a le tele o itumalo. Ua leai ni tupe. E oo foi la i Safata lea ta te vaai atu i le pepa lea e aumai nei, o la e fai mai aiga na omai, fai mai lea e aumai ia latou accounts, aumai accounts, aumai nei leai lava se mea. O lea e tatou te faalogologo i faasalalauga ia e sau ma isi mea e le o faasalalau maia. 50,000 isi itumalo, 40,000 isi itumalo. E aumai latou tupe faavae mai i Toga, e aumai e e a foi o umusa ai le fale le fale tele lea e fai ai lea le afolau o le Palemene, mea e sa le faia. E le tau faia ni o mea nei o umusaga o fale. E ala ona umusa fale, ae valaau tagata e omai e tau aumai se tupe e faaola ai ia e fesoasoani ai i le aiga na fau le fale. A o tupe a le atunuu lea e fai ai le fale lea. O le a la le mea o le a toe faatigaina ai fua le atunuu? E le afaina ia i Malo o le a maua a latou sua, maua a latou okoga. A o fea aumai tupe ia? Ia lea o le a toe tipi i lalo tupe o Fono Faavae. Ua le gata la na tipi i lalo tupe o Fono Faavae, ae manatua foi la, o fea la e aumai tupe e toe faaola ai tupe a Fono Faavae? Aemaise foi o pasese o nuu ia o le a toe fai. O le matua tele. Se lelei lava le mea o lota fia tagata ia te ita mea. A o le matua tele o le tigaina lea la. E le afaina le mea lea o le faamalie tagata. Faamalie lea, faamalie lea, faamalie lea. Ae fai foi ma tilotilo i le taga po o faapefea. Ae afai lava o tele le taga, a, ia e tuu e a? E tuu e a? Afai la ni, ni sua, a fia matou, fai se matou tai 2000. Fai lelei, a, pe afai o le a aumai tupe a le Fono Faavae fai ai. Ia faiga matou teutusi e 2000. Tai 10,000 ia faafeagaiga. A, pe afai a, afai a manao e fai, matua fai. A, fai lelei ni toga. Ia aua o taimi ia a aumai toga a tina e faatau mai, ia, a i ai ni suatai aso o sisina foi pe na o se lua pe na o se tolu, a, mo malo mai fafo. E ave lava le tupe e faatau mai ai. A o le mea la lea ua tupu, e leai ni tupe e aumai toga e le, e le toe tauia. A o le mea la, o fea la e aumai ai nei tupe? Afai lava e lava, se matua fai ia mafai. Matua fai loa, a, fai lelei ia lafo o faipule, aemaise faipule o le, o le FAST. Tai 2000. Fai lelei ia lafo o faifeau. Tai 5000. Ae aua le faataga faia. Afai lava ua manao e matua e matua faafiafia tagata, ia faapena foi la ma mea o tugavaa ia ma ia ma mea o kirikiki. Vaai lelei au kirikiki i faga lelei. Ae ni tupe se tele e fai ai latou meaai. Pe afai o le mea lena e fai o le faamalie tagata. O upu a le isi toeaina, e le mafai ona e faamalieina tagata uma. Ia, ae leaga o le anava lea a le FAST, faafiafia ma faamalie tagata. O le foi la lena lea na tatou faalogo atu e fai si umi o samiga o le tatou o le tatou sisigafua i lenei tausaga. O lana sisigafua muamua lea. Leaga e na o le auli'i e manatua e aoga tupulaga i le 100 tausaga o lumanai lana sisigafua muamua e matua fola le meaai, fola le toga. Ia, aua ua uma atu le sisigafua a Fiame, lea na alu le tausaga atoa o a foi o fa o o sami, lona uiga alu tausaga atoa o pati. E le o se mea la e faatoa fai, mea ua outou masani ai ia outou, ae le masani ai matou. Ia, o le tala la lena ma le E i ai nisi mea?